所沢です。新宿線ご利用のお客様はご理解ください。線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は各駅停車小手指行きです。次は西所沢です。お出口は左側です。狭山線はお乗り換えです。Thank you for using the Saber Line. This is the local train bound for 小手指. The next station is 西所沢